Укол, капельница, физиолечение, таблетка сётон — эм сузэрлэн валтӥсь ужез. Алевтина Сосновских Шаркан ёросысь Сосновка участковой эмъяськонниын 25 ар ужа ини. Кутскыкуз ай огдыре 25 адямиез эмъяны быгато вал, нош али укмыс гинэ. Висисьёс уг сино. Одӥг интые азьпалан туж бадӟым черод кылдэмын. Экстренной висись луэ ке, кутскомы всё равно. Пиналъёсты но кутылӥськомы. Детской койкамы ӧвӧл ке но, экстренной учыръёсы пиналъёсты тоже возиськомы. Та юртын ог 20 ар талэсь азьло ай нырысетӥ этажаз 20 интылы нылпи ёзэт интыяськиз, нош кыкетӥ этаж быдэсак терапия ёзэтлы висъямын вал. Улон аслэсьтыз куронъёссэ пуктэ, интыос кулэсмизы, нош висёнъёс малы ке уг чигнало. Татын туж яра, кызьы кулэ, всё эмъяло, эскеро, сюдо, туж ӝикыт возё, умой. Нош тужгес но тунсыкоез кутске тани та юртысен. Со пуктэмын 1873-тӥ арын. Сосновка котырысь пӧртэм гуртъёсысь висисьёсты соку куинь фельдшеръёс эмъязы. Со вакытэ сыӵе висёнъёс: трахома, чесотка, скарлатина, бурмытэмын вал висисьёс именно врачъёсын, та со вакытэ ужась врачъёсын. Туннэ та юртлы 140 ар шуыса нокызьы уд вера. Ортчем гужем тазалыкез утён удысэ выльдӥськонъёс пыӵатон программа быдэсъяськем улсын эмъяськонниын лэсьтӥськон-тупатъян ужъёс ортчизы. Али тани ремонт лэсьтэм бӧрсязы первый раз пырконо, туж умой лэсьтӥллям. Уютной адске. Рома. Маиз выльдэмын? Стенаосыз выльдэмын, батарейкаос тани, укноос тыремын пластиковой. Тыре линолеум тани пол вылаз тыремын. Тӥрлык сярысь ке, сое туж но туж кулэ вылэм выльдыны. Туж кулэ вал вот выль стоматологической установка, туж кулэ вал, туж кулэ вал лаборатория, анализатор, ФЭК, чтобы анализъёс лэсьтыны, туж кулэ вал медицинской мебель. Тани та пинь эмъян тӥрлык кӧня арын поттэмын, вераны шуг. Озьы ке но, та кабинет пыр нуналаз самой тросэз 13 адями ортче. Вашкала оборудованизы эмъямлэсь ӵемгес тӥяське ке но, стоматолог адямилы тыро-пыдо юрттэт сётыны быгатэ. Лечитэ. Мичка но хоть ма лэсьтэмзы, врачмы туж умой. На все руки мастер. Пинь уг пуктыло дыр ведь? Пинь уг. Нылпиос но ветло? Да. Ветло. 140 аръем юбилей азьын эмъяськонниын ужасьёслэн осконзы туж бадӟым, выль тӥрлык доразы одно ик вуоз. Александр Бекузин, Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.